nüüd on jah jäänud teras Maarjale. Samas Maarjad ka oma põhiobusega ja Donnaga starti viimases soojenduses. Ma arvan, et Panderasega on tal ikkagi tegusin seda rada hüppata. Donnaga ma arvan, on natuke lihtsam. No, Donnaga ta on mitu korda ka sõitnud kuni 160 parkuure ja päris ilusasti. Aga siin ei ütle midagi. Pigem mitte, jah. Nüüd on see kolmene süsteem. Väga hästi. Katsus ära keskmise takistuse, aga ei, nagu nii õrnalt, et õnneks isegi tähti liikunud. Arvastajate sõidu sa ütlesin Panderase kohta, et Panderas on nagu kas, kes ümber tõkke seal läheb. Ja kiirus sõitudes väga, väga hea õbune, et kogu aeg otsib, kuhu pöörata, ootab märguandeid ratsanikul on kõige suurem tõkke ja ületatud. Nii, kas suudab lõpuni vastu pidada? Mina olen igal juhul stressis juba siin. Tundub, et Maarja närv pidas vastu ja ta ise ka rõõmustab. Fantastiline. Väga äge, väga äge. Ja ma võin öelda, et tean siseinfot, et